え、どうなの？結局のところ、モロトフが、そそのかして、なんかやらせたってことでしょ、あれ。と思うんだけど、でも結局、彼らが皆殺しにあったのは、何だったのかだよね。P3 の暴走なのか、本当にシンプルに演習モードになった機械がやったのか。あれ？っていうか、ゲージ回復しねえぞ。上限3までしか。なんだろうな。どこ？黒いの倒してね、できれば。小型なんとかかんとかをゲットしたいね。アッパの方が良くない？ロマンはあるけどさ。どうなの？ブレードどうなの？ブレードダンス。あの家に入ろう、まずは。飛距離が伸びたり、どうなんだろうね。威力上がったり、チャージできるようになったり、射程が伸びたりすると、もしかしたらありかもなっていう感じになってくる？今のところちょっとって感じじゃない？あ、つけるか、あれを。ちょ。電気。やられてる。この形状の家はあさとうだんね。こういうところにさ、その小型なんとかなんとかって入ってねえかな。集まってない？これで。増えてねえわ、これね。こういう豪華な箱に入ってない？あ、1個増えた。入ってたね。7個になってる。これでブレードをまた強化できます。上行けるけど何かあんのか。あ、またカメラか。なんかそれ止められたりできないの？どうだ？あ、これで監視カメラ止まった、もしかして。違うかな？わかんないけど、とりあえずカメラを見て R1 って出るのを探すと何かいいことが起きる。風力発電を止めたのかもしれない、今ので。おお、ああいう声出すんだ。あの、なんだっけ、名前忘れちゃった。止まってねえかな、これで。止まんねえか。パルクールってどんな高さでも大丈夫なのかな。
では。にって書いてある。なんだあれ、にって。多いね。あ、セーブ所か、これ。セーブ所っていうのもちょっとあれだけど。やります。ブレードダンス、スペシャルアタックのエネルギー消費量が軽減。その次が命中時 P3 は敵の攻撃でノックダウンされない。は微妙だな。レベル4が敵を倒すごとに HP 回復だって。じゃあ向かうか。結構探索要素あるから、なんか家とか見つけたら、あとなんかファストトラベルみたいな感じで、なんともまとまった敵に当たるんだ。あのブレードダンスは多対1に使えるのか。おお、ってことだ。一撃の威力はちょっと低いけど、まとまって当たる。お、いっぱい来た。動いてんだよね、まだ。行きましょう。ファストトラベルができるのかどうかとかね。あと順番変わっちゃったの嫌だな。しゃあねえか。ノーリスクで倒せるけど時間かかる。なんでライオンがある。うん、じゃあ距離がある。当たる距離がある。当たる距離があるのかもしれない。難しい、使いどころが。いや、当たるときバッチリ当たんな。距離っぽいな。難しいぞ、距離合わせんの。で、トラベルがあるのか、ちょっと上行ってみよう一回。無理か。こっち側取ってるやつが止まってくれりゃいいんだけど、止まらんな、これな。無理か。じゃあ車に乗っていくかとか、そういう選択になるのか。
話したっけ。His mind is completely gone. I can't keep going like that. Please, enough. Ugh, poor guy. Pain is the last thing he can remember. Tough luck. I can't work so much. I need at least one day off. This must be one of the developers working on Collective 2.0 software. They had a few difficult days before the neural network update. And brutal deadlines. Same old story. Well, you got all the time in the world now, buddy. Oh, forgive us. We fucked everything. He has expired. Charles, I keep thinking, what's up with their voices? As far as I can tell, the talking corpse's polymer memory is transmitting an audio stream through the interactive speech module installed in the thought device's voice assistant. So, in other words, they talk through the neurocontroller? So it would seem. When the thought controllers were initially distributed, only two voice profiles had been created, a male one and a female one. That's why their voices seemed so similar. Needless to say, these people spoke quite ordinarily when they were alive. But they promised to significantly increase the range of voice profiles. Is that why you've got that weird, wheezy voice? It's rude to mock a man for something that is beyond his control, Comrade Major. Whatever. I was just messing with you. You've got a nice, sultry baritone. A man. やっぱりチャールズだけすごい特別性だよな。もう結構な高さでもノーダメっぽいな。行ってみるか。普通に山の中を走っていってもいいし。お？あ、なんかいる。あんたが。いや、当たるとき当たるんだよな。どうやってんだろう。あれ、これ。あ、そこか。出れんくねと思ったけど、車怖いんで俺は走っていく。マップに近場にもしまた試験場があったら。チャールズ、なんでペトロフはインテルを送ったのか。ペトロフは何かを直接に任せることができない。彼はもう一度やったのか。That is why he is attempting to deceive Collective Central Control. Are you talking about that big-ass ball floating in the sky? You mean Petrov's somewhere close by? I believe so. The emergency protocol has blocked most communication between Facility 3826 and the outside world. This block cannot be overcome. An entire scientific academy would be required, such as the Academy of Consequences. Then what's he hoping to accomplish? As you have no doubt already observed, there is one communication channel connected to the outside world that is not subject to the emergency protocol. The secret government line. Quite right. That channel is used by Dr. Sechenov to contact the Kremlin. No one else has access to it. Yeah, no one except Granny Zina. So, what's Petrov trying to pull? I believe he is trying to dupe the central hub by passing himself off as Dr. Sechenov. That son of a bitch. Petrov を捕まえに行くと。首だけになって生きてるのかね。そのラリザさん、フィラトバって言ったっけ。がなんかそういう技術を持ってるんだろうか。あ、でもなんか展示品だったもんね。なんか脳をなんかしてなんかするやつが。これもワンタンじゃねえかな。ツーターン。音何？ビリビリカートリッジつけてるから
しびれるんだね。ダメ、当たらん。Charles, is there really a chance Petrov could fool the hub? It wasn't exactly programmed by morons, right? They must have put protections in place. Petrov is a talented engineer and programmer. There's a reason he made it to Facility 3826. He's the one who optimized the programmer-to-robot and robot-to-robot digital data transfer protocols. So he knows better than anyone how the central hub works. Does that mean Petrov could actually fool the hub? Then why did Dr. Sechenov trust these protocols to a single guy? It's temporary. After the launch of Collective 2.0, digital communication channels will be rendered useless and irrelevant. Everything will be transmitted via neuropolymer wave emission. Binary code will be left in the dustbin of history. And so will programmers. No wonder Petrov is so pissed. He wants to fuck shit up while he still can. In broad strokes, although I suspect that Petrov has other motives. He's a traitor to the motherland. Fuck his motives. How long do we have to stop him? Hacking Collective Central Hub is a very difficult task. Even with the right communication equipment, Petrov will need considerable time to do it. So where can he find that kind of equipment, other than the Science Center? Only aboard the Flying Chelome Complex. And nowhere else? That's great. Your goose is cooked now, Petrov, you traitorous dickhead. まあ、チェロメに行く方法、あれか。もうそんなないだろうしね。科学センターって言ってた？目的的には電子計算センターに行くって書いてある。まあ、そこになんかその、ハブをなんかする。なんかするなんかがあると。3発必要。当たんねえとき当たらん。やっぱ微妙、バッパーでいいかもしれん。あそこ越えてからまた長そうだね。車で行った方がいいのかな。なんか建物あるよ、向こう行くと。で、近くにあったら行く、また。試験場あるな、あそこ。ボートステーションのそこが試験場なの。よし、行こう。でも何がある、そこ。エレクトロ、スノーボール、カラシ、MP。MP のマガジンゲットして、ちょっとそっちにしようか。まあ、カラシで全然いいんだけど、いいっちゃいいんだけど。おお。お前が自ら来るなんてな。当たらん。ビリビリ強いね、カートリッジ。一発殴れば足止まるから。いいぞ。いいぞ。あれかな、試験場。まあ、そっから入れと言わんばかりの。魚がいる。男ええな。おっと、おっ、おハンドルゲット、ありがて。こんなところに、これランダムで決まってんのかな。で、
あ、そう、右のやつね、わかった。ちょっと待って、あと。ボタン間違えた。しまった、ズベズどっちかを。整頓するつもりで。しまった。ノラの元へ。早くノラの元へ。ごめんごめん。なんかピピピピって何？ピピピピって。ちょっと待って。うわー、近接しまうって最悪のやつじゃん。なんかすげえロックオンされたかのようなやつ、なんだったんだ。あ、あるあるある、ちょっと頼む。あ、Hey Mikhail, there's something wrong with the repair vendor in the building over by the drainage pipe. I asked it for a toolbox, but instead of that, a crazy bumblebee flew out and tossed me a huge container. I can't even get inside it.うわー、ノラがやったのか。お前か。So, what will it be, Major? Weapons or... まずね、これを返してくれ。で、ハンドル。ハンドル。エルゴノミックハンドル。おー、またそれが足りねー。じゃあね、MP 分解するわ。あ、じゃなくて、からし分解するわ。ハンドガンにするわ、一旦。これをしまう。で、これを分解ね。分解が、こうか。分、あー、でも帰ってこねえな。まあ、しょうがねえか。で、ハンドガンにします。早くな、レールガン欲しいんだけどな。まだないよ。そこのショットガンがレシピないので俺作れないのよ。ファットボーイ、弾があんまないもんね。MP にします。マカロフピストル。1マスかな、これ。まあ、これもちゃんと改造していけばだんだんごつくなっていくはずよ。アップグレード、まずハンドルはダメだった。 MP、 まずマガジン拾ったもんね。あれ拾わ、あれ、あ、違うか、ショットガンの拡張マガジンか、拾ったのは。まあ、強化していこう。強化していこう。足りるね、強化していこう。拡張マガジン。ん？段数増えんのこれ。はい。あれ増えねえよ、別に。レベル4まで上げた。バレルモジュール。下の2つが選べるね。エクスパンシブコンバーター。生体のダメージ増加。あ、でも連射速度低下とかあるわ。まあ、でも上げてみようか。あれ？装着済みだって。はい、上げます。なんとか強作か？読めないけど。はい、連射速度増加、これ上がるね。これ上げると拡散抑制とリコイル制御がめっちゃ上がる。上げた。カートリッジは、いや、マガジンがないのよ。これがポリゴン6にある。照準器今つけてるのがこれか。他は上がんねえわ。バレルモジュールの4上がるぞ。これ
生体へのダメージ。あげるか。一応ほぼ最強のハンドガンっぽいんだけど、でも弾少ねえし。うわー、1マスだね。そうだね。でこれがいらなくなるんで、弾がこれか。まあこんぐらい持ってりゃいいか。三角ね。すごい、なんか変な入り方なしだ。まあいいか。カートリッジが意外と強かったからな。あれ？ん？使い途中のやつつけられんのこれ。あ、野良にしまった時にカートリッジ返ってきたのかな？ちょっとわかんねえけど、そんな気はする。で、近くに、それがあるから、あっちの方？向き的にはそうだよね。俺今どこにいんの？俺。あ、これバンブルビーだね。そっちだよね。ちょっと待って。俺がいない、どこだ？俺どこだこれ。あ、出た。そうだよ、そっちの方だよね。撃っちゃった。違う。2発。リロード。ん？これか？あ、違うわ。なんとも、なんとも言えない倒し方。え、これがそうだったの？試験場だったの？お、待て。超えた。あ、え、どこ？あれに乗って何かやると出てくるとかある？あれなんか13発入ってない？弾なんだろう、増えた感じしなかったんだけど、あれが開くのかな。あれっぽいよね、感覚わからんわ。ちょっとそれ上行ってみよう。これがあって、あ、そうだね、開いた。なるほど。他は？とりあえずほんとカメラ見とくの重要だな。ボートステーション行くか。で、あそこがこれ一時停止してんのかな。拡張マガジン、ピストルの拡張マガジン、それ以外は特にか。あれね。さあ、ピストルになったのが、どれぐらい影響するだろうか。
行くぞ。お、ちょっと待て、敵来てたよ今。あ、強っ。一撃の威力、実はカラシより高い説あるね、これ。急に水中やだな。まあでも俺にはポリマー酸素があるから。ポリマー酸素ってなんぞっていう感じだけど。マジで？そこか。行くぞ。でまあロードが入る系か。